Hola niños, ¿cómo están? Espero que estén todos muy bien en sus hogares. Hoy les traigo un juego muy entretenido. Este juego se llama Sonidos de la Naturaleza. Estos sonidos los podemos encontrar en la ciudad como en el campo. Tienen que estar muy atentos a cada sonido. Instrucciones de este juego. Escucha con atención cada sonido. Adivina y responde. Comenzamos a la cuenta de 1, 2, 3. Bien, es el perro. Adivinaron, es el gato. Sí, era la gallina. Lo están haciendo muy bien, es el chancho. Han adivinado otra vez, es el caballo. Han vuelto a adivinar, es el gallo. Muy bien, lo hicieron otra vez, era la oveja. Muy bien amigos, lo han hecho pero estupendo, adivinaron todos los sonidos de la naturaleza. ¿Y ves que han descubierto que también tenemos animales muy cercanos a nosotros? En nuestra ciudad, cerca de los campos, y tenemos que disfrutar cada uno de ellos. Así que un besito grande para ustedes, los quiere mucho su tía Lili, espero que se sigan cuidando en esta pandemia. Un gran besito para ustedes, que estén bien, adiós.